Hello, ih hnoi a'hneiv laengz zingh camv muangx duqv buangh mbuo yietc zungv Iu-Mienh. Ih hnoi yie daaih taux naaiv ndiev naaiv nor dorc se naaiv Lào Cai saengv oc mienh muoz. Lào Cai saengv ndiev. Ih hnoi yie mbuo henv doic daaih, yie mbuo yietc zungv Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv, henv doic daaih juqc jienv doic nor cuotv ndiev Hà Nội saengv naaic. Yie mbuo buangh hmien buangh doic mangc gaax, lorz muoz lorz doic lorz cien lorz ceqv oc. Yie ziouc deix hnangv nor naaiv, ih zanc yie mbiaauc naaiv daaih se dorng zuonv ndau wuov domh nzangv oc. Domh nzangv bing nor ping fai ziepc nor ping nor hoqc naaic. Cuotv daaih daaih yie mbuo yietc zungv daaih camv nyei lorqc. Yie mbuo gapv jienv doic nor bieqc wuov domh nzangv daaih cuotv ndiev Hà Nội saengv naaic, buangh gaax mienh muoz camv nyei haaix nor. Gaax ninh mienh muoz yietc dauh yiem yietc norm saengv ninh se zorqv zuqv haaix nyungc oc. Mbuo yietc laauv wuov, yietc laauv yietc sic wuov buatc ndau wuov điện thoại wuov oc, ninh yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv mienh muoz ninh se camv gau aqv. Baac yiem naaiv Lào Cai saengv baac ninh zorqv zuqv ganh nyungc. Yiem ndiev Cao Bằng oc, Bắc Kạn haaix ndau naaic ninh zorqv zuqv yaac se ganh nyungc. Beiv duqv ninh se gorngv waac se doic fai mv doic naaiv. Ih hnoi yie mbuo mingh buangh muoz buangh doic daaih, gaax yie mbuo zorqv zuqv ninh se haaix nyungc oc, zorqv zuqv se doic mv doic, maaih gorngv waac ninh se haaix nyungc, gorngv waac ninh se doic mv doic, mingh caa laangh ziex nyungc mienh muoz camv. Nzoih zuov jienv nor mangc gaax yiem diuh video, gaax yie mbuo mbiaauc ndiev se mienh muoz camv ninh se haaix nor oc. Laengz zingh camv oc. Bài hát của Giao mình phải có sức khỏe mới hát được, đúng không? Hnangv mbuo maaih deix waac yiem Da'finh naaic, yiem Nam Cang naaic, caux Văn Bàn naaic, yie haiz mbuo baaux nzung camv heix, mbuo mienh cien baaux diuh bun baav ninh mbuo doic muangx aqv. Hnangv yie haih baaux nyei, yie baaux loh. Gorx baaux diuh naaiv maah, gorx aac. Yie haih baaux nyei, haih baaux. Yie maaih deix Janx naaiv, mbatc janx naaiv haih baaux aqv. Mbatc janx haih baaux. Gaengh hoqc duqv hitv cingx daaih mingh lorz mbuo mienh daaih mangc daaih mangc mangc. Ih hnoi hoqc duqv yie mangc daaih baaux baav lienh mbuo doic muangx. Baaux jauv. Mbuo doic se bingx nyei, liouc yiem nor taux Hà Nội se baaux. Mbuo muoz-doic camv ndau nzoih ndie suonv ndau wuov Ziouc Hongh Wen ninh baaux diuh haic gaax. Mbuo baaux daaih yaac bun deix muoz-doic muangx, hoqc jienv mingh maah oc. Mbuo cuotv ndiev mingh hitv deix, hitv deix mbuo buangh zuqc ganh nyomc mbuo yiem ganh norm dingc wuov, mbuo yaac gouv maaih mbuo, mbuo yaac mv doix ndapv duqv ninh mbuo nyungc gaax. Có Minh thử dẫn một đoạn, anh Minh ơi, thử dẫn một đoạn chương trình mà anh hay dẫn thế nào. Mô tả chiến thắng này người ta truyền hình Nhật Bản, Lào Cai. Yie haiz maah, hnangv naaiv ưu tiên oc, nhưng mbuo haaix dauh zorqv mienh ndaangc mbuo baaux ndaangc. Hnangv naaic mbuo đề nghị trưởng đoàn cho lorz meix hiaang song ca luôn. Mbuo baaux, mbuo mienh nzung gorngv baaux zuqc maaih doic naaiv. Hnangv naaiv maaih jienv doic, mbuo zoux jienv doic nor baaux luôn aqv. Hnangv yie baaux hnangv koi baaux lungh, koi baaux lungh lamz nyungc, yie koi lamz naaiv ndaauv haic, kaux ziangh hoc. Duqv hnoi mbuo muonc maah, hnoi mbuo muonc mv faanh gorn maah. Lorh la'maix aqv nyei, lorh la'maix baaux. Hnangv naaiv duqv se meih koi ndaangc. Yie koi lungh lamz aqv, yaac ndaauv haic nyei gaax. Ndau gorqv-mingh ziouc wuov Hongh Wen baaux maah. A'jang nor bạn Hồng Vân giới thiệu yaac mv duqv horqc hnangv naaiv oc. Vân aac, Vân horqc nyei oc. Yie baaux mbuo se duqv nyei, yaac mv maaih dorngx baav nyei, dorngx baav nyei. Lui, lui nyungc, lui dangc oc. Vân, maiv lui dangc fai lui bienh mienh? Oc. Haaix dauh, haaix dauh, haaix dauh. Mbuo ga'zien nhiệt tình oc, mbuo gorngv là mbuo zoux, mbuo tinh thần hnangv naaic nor. A'jang janx nzung yie baaux nyei, yangh mbuo baaux mienh ga'nziex mv baac daaih mbuo buangh nor camv mienh nor, mbuo nor baac duqv oc. Mbuo maiv lienh mbuo guangc deix mbuo nyaiv, mbuo nyaiv fai hnangv haaix nor, mbuo guangc cuotv mingh oc. Mbuo naaiv maiv lienh mbuo yie ziangh biauv mienh mbuo mv nyaiv haaix dauh. Hnangv daaih mbuo buangh wuov naaic, ga'nziex mbuo samv mbiaangx ndiev naaic buangh camv mienh. Hnangv daaih mbuo hien gorngv ndopv mv hoz. Có mình phát hiện một cái nhân tố mới. Chỉ định thôi. Có mình là chỉ định đấy. Tính cái bữa nó. Chỉ định. Lò Lấy Minh, lò Bảy nổ phát súng đầu tiên đi nào. Em nói mà không biết nữa là nó chỉ là hát. Zeiz ndau nyei, lò Meic naaiv ninh zuangx guaa taux camv, yie haiz ninh baaux nzung nguaaic. Gunv zuangx guaa, gunv zuangx guaa baaux nzung. Bạn Minh khoa lắm à? Bạn Minh khoa lắm à? Mbuo naaiv mbuo ganh biauv mienh. Coi thì chỉ cho, chỉ đi cháu mà. Anh Minh này tôi quan tâm đến cả đêm mà. Minh tập cả đêm mà đấy, Minh đi, Minh đi. Làm đi, làm tí đi. Minh bảo à, Minh à? Tinh thần xung phong trước đi. Haaix dauh mbuo tinh thần se maiv haaix dauh ban đầu maiv haaix dauh. Cứ maiv haaix dauh baaux nzung, maiv cứ mình hội nghị bảo tồn văn hóa chữ lắm. Nzung maiv baaux. Yie maiv jiex Sapa hei hiuv houh mbuo baac kuv muangx gorx loh. Naaiv dauh lorh meic naaiv maiv ninh haaix mingh đại hội ziex nzunc naaiv, maiv đại hội văn nghệ dân tộc, maiv ziex ninh zuqc mingh deix. Ninh naaiv baac camv oc, hitv naaiv ninh mv gaengh hnangv haaix nor. Maaih dauh mv koi njoux ninh. Ninh haaix mingh, mv zeiz gorngv mingh taux Hà Nội naaiv, ninh haaix mingh maengx, jiex maengx miền Trung bung ninh zungv mingh nzengc, jiex đại hội. Aengx mingh taux sông Ngọc Linh, núi Ngọc Linh. Lâm Đồng à? Mingh camv. Mingh jauv ndaauv naaic, ninh daaih haiz hnangv mbuo mv gaengh. Nyei mbuo mbaih ba'zangv liuz ninh baaux maiv lorh. Gorngv joux waac, gorngv mienh waac, maiv nangc benx muangx. Mbaih ba'zangv. Mbaih nor. Baaux ba'zangv. Bun jorm hmien aqv. Mình lấy tinh thần xung phong đi. Mbuo haaix dauh đảng, haaix dauh maaih, haaix dauh, haaix dauh hiuv, ninh có thân cũ mải mà. Haaix dauh hiuv mbuo ga'zien baaux diuh, hiuv baaux nzung nor mv baac mbe laaix mv duqv nor wuov. Hơi dorngc deix ni. Baaux nzung naaiv. Chết rồi. Camv oc, yie haiz mingh oc. Ganh oc, haaix dauh, haaix dauh baaux duqv, ganh mingh ndaangc aqv. Mbuo baaux daaih maiv lienh hei mbuo, maiv lienh. Mv baac ih dangh taux Hà Nội maiv ziangh hoc. Hà Nội hnangv ziangh hoc nor oc. Nyei hnangv naaic ga'zien maiv yietc diuh nzung se mbuo dauh maaih gouv, gouv ndaangc. Mienh mbuo maaih gouv camv naaic zinh ndaangc mbuo latv fatv zanc daaih mingh jauv ndaauv duqv ziex baeqv hnyangx mingh ndaangc wuov, mbuo gapv jienv mbaeqc, gapv jienv bienh nor qiex sung qiex ndoqv wuov, qiex bienh wuov. Trước em bán tiền cho anh ấy là em bán hộ. Jaax yie naaiv aa maa mbe gox nyei. Mbe gaax aa maa gaax maaih deix deix gouv. Mv gaengh baaux nzung duqv mbe gorngv gouv. Trị liệu. Gorqv taeng meih nzanc nzuonx lengc hnangv ndau naaiv nor, gorngv waac ndau naaiv mbiaangx meih gorngv diuh gouv fai baac diuh nzung mbuo muangx. Meih dorh khách mingh tham quan, meih maaih diuh gouv gorngv ninh chứ. Gouv naaic haiz hoqc janx nyei gouv daaih, gorngv mbuo mienh hnangv nangc benx nor. Auv nzuonx aqv. Zinh ndaangc wuov nyei i dauh mangc yaac ngongh nyei gouv maah. Gorngv hnangv naaic nyei, baac dauh dauh gorqv mingh yiem ndiev, ninh maiv maaih gouv camv. YouTube naaic yie muangx yie haiz mbuo gorngv gouv. Mingh gorngv diuh, gorngv diuh wuov ziouc gorn nyei gouv aqv. Ganh nyei gouv naaic benx lorqc, mbenc mv benx gorngv. Hnangv ih hnoi mbuo mingh mbuo giao lưu, mbuo học hỏi kinh nghiệm naaic, hnangv meih maaih kinh nghiệm mbuo zuqc chia sẻ. Hnangv mbuo ganh gorngv mbuo bản thân naaic, hnangv mbuo giới thiệu lý lịch aqv. Se mingh gouv naaic gorngv daaih mbuo baav lienh muangx. Se maaih oc. Mbuo yaac haaix dauh hnangv naaic maiv gorngv daaih haaix dauh yaac zuqc gorngv mbuo sin zanc, mbuo sin buang nyei gouv. Daaih mangc gaax mbuo hnangv haaix mbuo zoux hnangv naaiv duqv faix taux hlo. Tongx yietv hnangv naaic oc nyuoqc. Baav lienh bun dauh mbaanh mingh gorngv ndaangc. Gorngv diuh gouv. Yaac i buo nor qaqv. Daaih naaiv se mbaanh mingh wuov, ninh la'zoux YouTube nor oc. Hello. Laengz zingh mbuo zorng mingh Iu-Mienh oc. Yie mbuo heuc Bienh Mengh nor. Naaiv hiuv kouv gorqv maaih gorngv diuh gouv maah. Mv haih gorngv aqv. Meih gorngv siepv deix daaih nyei máy quay liuz pin aqv. Yie gorngv gouv naaiv hoc bieqc gu'nyuoz nyei gen mengh yie guon jiez gaengh nor tengx gorngv aqv. Naaiv hiuv daaih mv haih gorngv lorqc. Nyiec naaiv mv haih gorngv la'kuqv aqv. Mbuo za'gengh bieqc biauv gen gorngv nyei, gorngv gouv aqv. Hiuv hoc taux dorngx loh. Laaix jiex camv oc, mbuo yietc zungv mienh muoz. Naaiv diuh video naaiv se yie mbuo ziouc yiem wuov bieqc cie yaac taux naaiv dorngx hiuv kouc naaiv. Mienh muoz mangc laaix zuov deix nyei kang maaih yie mbuo zoux văn hóa laaix.